بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀоцебесеб вахӀю рещтӀиналда цебе, цо кӀиго соналъ яги цӀикӀкӀарал саназ, гӀалайгьиссалату вассалам, МухӀаммадие Аллагьас бокьизе гьабуна живго жиндаго чӀей, цинги Аллагьас бижарабщинаб махлукъаталъул хӀакъалъулъ пикру гьаби, мугӀрул щобазде вахин, гьединго живго цохӀо ХӀираалъул нохъода пикруялда чӀей. ГӀадамазул, гьединго гӀи-боцӀиялъул, мугӀрул щобазул, кӀалазул, ихазул, хӀутӀ-хъум уралъул киналъулго пикруги гьабун, гьаб жо сундуе гӀоло бижараб, лъица бижараб, гьединал пикрабазда вукӀунаанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад. Цинги байбихьуда цо къо-бан, кӀиго къо-бан, лъабго къо-бан, гьедин рокъосан Маккаялдасан тӀагӀине байбихьана, Аллагьас рикӀкӀад чӀей, живго цохӀо чӀей бокьизабидал МухӀаммад, гӀалайгьиссалату вассалам, хадув моцӀица, кӀиго, лъабго моцӀица тӀагӀунаан, рокъове вачӀун, рокъосан Хадижатица хӀадурараб, радияллагьу гӀангьа, квенги босун, унаан къватӀиве, цинги квен лъугӀараб мехалъ тӀадвуссун Маккаялде рокъовеги вачӀун, цӀидасан Хадижатица хӀадурлъун кодобе квенги матахӀ-къайги кьун, гъобго къагӀидаялъ Жабалун Нур, Нур абураб магӀарде тӀаде вахун ХӀираалъул нохъода вукӀунаан живго жиндаго чӀун. Цинги гьеб заманалъ кигӀан кӀудияб захӀмалъи барчизе ккананиги, радияллагьу гӀангьа, Хадижатица хӀаллъазе течӀо. Гьелъул рокъор рукӀана гӀезегӀан чи, тадбир-тарбия кьезе кколел лъимал рукӀана, хъулухъчагӀи рукӀана. Жиндирго МухӀаммадие, гӀалайгьиссалату вассалам, росасе иналде рукӀарал лъимал рукӀана. Общий къагӀидалъ 16 гӀадинаб тарбия кьезе кколел, хъулухъ гьабизе кколеб, тӀалаб-агъаз гьабизе кколев чи вукӀанила Хадижатил рокъо жанир. Цинги Зайнаб йиго, Умму Кулсум, Рукъия, ФатӀимат, ункъойго яс, гьединго МухӀаммад, Къасим, анлъавго лъимал руго Хадижатица МухӀаммадие ун хадув, 40 сон бан тӀадехун, цин къиналъун лъугьун хадув лъимал гьарун, ол хахизарун нахъеги къиналъун лъугьун, бугебщинаб заман гьеле гьедин лъимер гьабиялдаги букӀана, лъимал хахизариялдаги букӀана Хадижатил, цогидаб хӀалтӀи малъичӀого. Гьединго Абу ТӀалибил ГӀали, радияллагьу гӀангьу, гьевги вукӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндиего хьихьизе вачарав, гьевги вукӀана рокъов, живго аварагги вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги Майсаратил абурав хадим вукӀана Хадижатил, Зайд ибн ХӀарис абурав, цинги аварагасул мавлаги вукӀана. Цогидал цинги церехун рукӀарал жиндирго кӀиявго васалги, общий 16 гӀадинав чиясул тӀалаб гьабизе кколаанила Хадижатица. КигӀан захӀмат бугонаниги, гьеб лъимал-хъизан хӀебтӀизе тарбия кьейгун цадахъ гьабулеб даран-базаргиха. Щибниги хӀаллъазе течӀого, жакъасел руччабазухъ балагьанани, мисалалъе, рос рикӀкӀаде ананиги, цинги цоги хӀалтӀи-пишаялъ къватӀивхун вугонаниги, дун рехун тун вуго, дир лъимал-хъизан рехун тун вуго, тӀалаб-агъаз гьабулеб гьечӀойилан абун, гьедин йикӀичӀо Хадижат. Хадижатица жинцаго хӀехьана, цинги долъул жаниб рекӀелъ бахчараб камилаб иманалъ, МухӀаммад гӀадатияв чилъун гьечӀевлъи бичӀчӀун, МухӀаммадица гьабулеб жоялъе квербакъи кумекалъе ятана Хадижат. Цинги рокъове вачӀун, квенги босун, цӀидасан магӀарде вахин, цинги жиндирго халваталдасан, Аллагьгун вугеб бакӀалдасан, квеналъе гӀоло рокъове вачӀин, жиндирго рос гьедин вачӀин Хадижатие къабуллъичӀо. Хадижатица гъосул квен лъугӀулеб заманаялде данде ккун, рокъоб цӀидасан квен-тӀехги гьабун, къваригӀарабщинаб жоги хӀадурлъун, таргьаги цӀезе гьабун, 50 соналдасаги тӀаде йорчӀарай, 55 сон балей гӀадан, живго лъугьана гъой ХӀираалъул нохъоде яхине, аварагасе рахӀат гьабун, аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, захӀмалъи гьабизе течӀого. Цинги жакъа нилъеда бихьулаха, нилъго гӀолохъаби Маккаялда хӀежалде индал, ХӀираалъул нохъоде рахун руго, кигӀан гӀемераб удобство, бигьалъи доба гьабун бугонаниги, гӀезегӀан захӀмалъула доре тӀаде рахине, 55-гӀанасеб сон барай Хадижатица, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг гӀодове Маккаялде виччачӀого, хӀукму гьабуна, жийго яхине аварагасул квен лъугӀиялда данде ккун, квен-тӀехги къваригӀарабщинаб жоги босун ХӀираалъ нохъоде. Гьанже цо сордоялъ Хадижат ячӀунев йикӀин чувствовать гьабун, МухӀаммад, гӀалайгьиссалату вассалам, гъолъие захӀмалъизе течӀого, тӀаде яхине течӀого, гъолъухъа квен босизе данде векерулев вуго. Цинги гьеле гьеб захӀматаб заманалда жанир, моцӀрол канлъиялъухъе, мегӀералда тӀад гӀодорги чӀун, цинги жакъа данделъарал кӀиго цоцазе рокьулел параби гӀадин, цоцазда рокьиялъул цинги рагӀабиги рицун, цоцалги рази гьарун, цоцазе рекӀел гъейги гьабун, рекӀел гъеялда рукӀунаанила гьел. Цинги аварагас гъолде абулел берци-берцинал рагӀабиги рукӀунаанила гъолъул ракӀ батизе, гӀалайгьиссалату вассаламас, романсия, цинги махӀабба, унс абун, гъолъул ракӀ батизабулел, гъолдехун жиндирго рокьи загьир гьабулел рагӀаби МухӀаммадицаги абулаан, гьединго Хадижатилги букӀунаан МухӀаммад рази гьавулеб, гъосдехун жиндирго рокьи загьир гьабулеблъун бугеб признаниеби. Гьеле гьедин возрасталда ругонаниги, захӀмат къварилъиялда ругонаниги, живго цохӀо Аллагьгун гӀибадаталда вукӀунеб заман бугонаниги, чӀужуялъе заман выделить гьабизе МухӀаммадги барахщулароан, гӀалайгьиссалату вассалам, кигӀан захӀматлъи рокъоб бугонаниги, хьихьизе кколел лъималги, худамалги, даран-базарги, гӀемераб жо кӀиябго гъежал тӀад барччун бугонаниги, МухӀаммад рази гьавизе магӀарде яхун досда аскӀов гӀодов чӀезе рекӀел гъей гьабизе Хадижатги барахщулароан. Гьеле гьединаб мисал буго, цинги тарихалда жаниб бищунго берцинаб ригьиналъул, цинги ригьин гьабун хадуб, лъади-росазул нилъее, нилъер руччабазеги, нилъер бихьиназеги тараб. Гьелдаса хадуб 40 сон тӀубайдал МухӀаммад, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас кӀодо гьавуна, зодосан вахӀюги рещтӀун, кӀудияблъун бугеб къиса буго, Жабраил малаикги рещтӀун, дандеги къан, икъра цӀализе тӀамун, гьениса хӀинкъун рокъов тӀурулаго, горизонтал цӀурав, жиндир бугеб сипаталда Жабраил малаикги вихьун, хӀинкъун тӀурулаго, авараг лъихъе тӀурарав? Лъихъе кӀанцӀарав? Гьеб буго руччабазе жидеего чӀухӀилъун буго гьеб. Гьев жиндирго инсул вацазухъе инчӀо, гьудул-гьалмагъзабазухъе инчӀо, цогидал хӀукамал гӀукъалаазухъе инчӀо, гьев ана жиндирго чӀужу Хадижатихъе, «Заммилуни, заммилуни, дассируни, дассируни, дун вахчизе гьавейилан» абун, Хадижатида тӀад хурхан рокъойги вачӀун хӀинкъарав, тӀоцебе вахӀюялдалъунги, жиндирго бугеб сипат Жибриласул, гӀалайгьиссалам, бихьунги, авараг Хадижатихъе вачӀун, Хадижатица каранде данде къан, гьелдалъун байбихьана тӀоцебе исламалда жаниб нилъер МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе вахӀю рещтӀин. Цинги киналниги руччабазе жеги чӀухӀи бугеблъун бугеб жо буго, мисал буго, авараг цинги жиндирго чӀужуялъухъе кӀанцӀи гьеб хӀинкъараб заманаялда, цогидазухъе инчӀого. Гьединго цоги мисал буго, диналъул байбихьиги чӀужугӀаданалъ каранде къан байбихьун буго, диналъул лъугӀелги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хвезе заман щведал, цогидал руччабазухъа изну тӀалаб гьабун, жиндирго чӀужу ГӀаишатихъе ун, ГӀаишатил кверчӀазда тӀад, накабазда тӀад бетӀерги лъун, каранде ГӀаишатицаги къан, радияллагьу гӀангьа, гьеле гьедин диналъул ахир гьелда тӀубана. Гьеле гьеб буго руччабазе чӀухӀиги, гьеб буго руччабазе мисалги, жидерго росабазе, дагӀват гьабулел бихьиназе кумек букӀине кколеблъи лъазе ккейги, цинги гьеле гьединаб мисал аварагасасан босун, гӀалайгьиссалату вассалам, жидерго росабазе квербакъулел, кумек гьабулел, гьезие ратулел, гьезул лъимал, гьезул рокъоб бугеб магӀишат-яшав, кинабниги жо хӀебтӀулеллъун рукӀин, цинги диналъе хӀалтӀи гьабулев вугинги абун, лъимал-хъизамищ рехун тезе бегьулел, нижищ рехун тезе бегьулел, рукъалъулги, цинги магӀишат-яшавалъулги, рокъосе къодисеб тӀаде-гъоркье бачӀунеб жоялъулги ургъелги гьабичӀого мун диналъе хӀалтӀи гьабулевищ вугев, гьебищ бищун кӀвар бугеб жойил абун. Бихьиназе, мешаталъе, квалквалалъе ратула нилъер руччаби, гьедин гьечӀого, кигӀан захӀмалъи-къварилъи бихьананиги, кигӀан кӀудияб унта-щокълъи тӀаде бачӀананиги, росазда хӀал лъазе течӀого, бажарараб жо жинда кӀовухъе барччун гьебгун, цеехун анани чӀужугӀадан, цинги Хадижатгун цадахъ, иншаллагьу рахӀман, алжаналда данделъизе руго. Руччабаз жидерго рокъосаб, мисалалъе, лъимал-хъизан хьихьизе кканани, рокъосеб цогидаб хӀалтӀи-пиша бугонани, гьеб тӀубала, Цинги цадахъго къватӀисеб хӀалтӀи гьабизе кканани, росги гьечӀого, мисалалъе, даран-базар гьабизе кканани, я къватӀисеб хӀалтӀи гьабула, яги жанисеб хӀалтӀи гьабула, гьабулезха, гьабуларез вообщего гьабуларо. Амма кӀиябго цадахъ бачизе бажаруларо. Гьедина йикӀичӀо нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул чӀужу Хадижат, радияллагьу гӀангьа, гьелъ кинабниги рахъалъан 16 гӀадинав чи рокъовги хӀебтӀун вукӀана, цадахъго Шамалъул ракьалде унеллъун ругел батӀи-батӀиял даран-базаралъе гӀирал, гьезулги цинги кинабниги рахъалъан тадбир гьабун букӀана, рокъой къватӀиб бачӀун жоялъулги тадбир гьабун букӀана, тӀаде жоялъе Аллагьасде вуссарав, пикруялде вуссарав, гӀибадаталде вуссарав, дагӀваталде вуссарав МухӀаммадиеги гӀураб кумек гьабуна, тӀокӀаб батӀайиса гьабизе рес гьечӀеб гӀадинсеб, гьаб гӀаламалъул руччабазда лъалеб букӀарабанищ, Хадижатидаса мисалги босун, Хадижатида релълъун хьвадизе, исламалъе квербакъулел, исламалде ахӀулел, цинги исламалъе рухӀ биччулел жидерго росабазе кумек гьабичӀого, квалквалги гьабун, ниж, нижер лъимал, рукъ, тӀокӀаб тӀадехунаб жоялде бер щвечӀого гьезие кумекалъе, квалквалалъе гьечӀого кумек гьабулеб букӀарабанищ. Иншаллагьу рахӀман, хадусеб дарсида нилъеца бицина Хадижатица вахӀю рещтӀун хадуб авараглъи МухӀаммадица, гӀалайгьиссалату вассалам, бачунаго, кинаб кумек гьабураб, кин гьей исламалъе ятарай, кин гьелъ къварилъи-захӀмалъи барчарабали. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.